Díomh chuirde chun tansibh, tá mar eis ríist, agus an seachtain seo bhí am gnóthach taiscéal san Iarthar agus go háirithe san Iardheisceart na hÉireann. Chun in rá rinne mé iireacht chun na cathracha, formhór na cathracha a cheachant mar is íbhanlum na háiteanna iarthúlta an so smaoinm go bhfuil siad níos suaimhnach lán le cultúr tradiisiúnta agus gan trúlú na tráchta. Bach mé go leor móna úmpar agsúla ar an etalán ag taiscéal go hÉireann, go glúisrothair, an cá, ag dul bealach na farraige ar a mád agus ar a mos freisin. Is cinnte go mbíonn sé tíirseach ag taiscéal ach is fiú an targaidh é. So chuir mé ceistí bhan is. Cad é mó úmpaire an úsáideann tú do gná? An má libh ag taiscéal ar an tréin, nó ag taiscéal ar a mos, béad gur má libh ag taiscéal nó ag tomáint iad a chár héanaigh. Cad é an mó úmpaire an úsáideann tú do gná? Bhí an táing leis an aimse, agus ní chuir sí mór an báistí faoi láthair. Is cinnte go bhfuil an teocht níos compórta ná an tín, ach tá bróna an é ag bhfuil nó léinte gaiirí níos ciure I bhí luúsa. Ná déon de rúd le de sin tús a lacha, chuir í bhór nódó chós agus go raibh míle agaibh, a míad ag chainte ríis go lua. Tóga bogé, slán inis.